La pi hile chu a dum bum koina helo hi zing zing, ding kitel um ma ma zing tai lawm lawm mai. Boinu nang vetpi zing ah, ka khop ma ma ing tai. As, ka pi le mi ko ko ing. Hei ha, test nei hile ding tel um khat e. Bang maw pi? Thil hawl le le hoi deu in hawl di kom. Zi nom ni lam. Yo. Khat tang nuai a i koi le kuan a la koi mang ahi maw. Chu pum a hawl chu bang ma di. Loinu, anti digital sepi kho da dang kho gilkial bang e maw? Lungsiat um nei e maw? Nang sum la ku a? Ku kha lo kei ve. Dau e, thingpi dawn man di bek vak kite le pha di. Mai mai ku. Hung te, gilkial lo mi thingpi va dawn i ti, hung o. Kha ze, dawn le ngai se se puai. Hung, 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 hung. Thingpi le neu em. Thingpi no ning tha lo, pi ta kan. Thingpi tha lo. Puri, thingpi. Taxi khoi a vak vak la he, in a kitup te, i tin ko lo a. Ngai ti loi pa, i lam te ti pa ki ba, chom lam pa ki ta. Ei chu lam he ke le ka chawng ngai ngun dei ve aw. Ei, pu. Aw. Nêk thei bang bang la nei a? Aw. Zoi bang za za man a? Cheng 20 ei chu. Ei, pani ka doi hi. Pani maw? Chule. Kurkure a hung pe te. Kurkure ma. Chate a di neu khat teng a puk lo le. Bangzat la doi em? A pathum chun hung peng te. Yo, pe nêk thei man chu 20 aw. Zia kia man tian. Nge no loi. Nêk thei la chawk ku maw. Plastic le na sa na long long. Kipak ei le. Ole, ole. Ale la, a nêk tui ti ole. Ei chu ale, a nêk tui. Ole, ole. Ka te khoi chi kum a pi. Dang khat tawh leh gari liang sukha na. Hung a, hung a, hung a, in lam a chi ti. Ei, hung tung tai boi. Hi kongkhak hi. Hi zia ka bag haw hi. Va sudok inla, la nêk thei ding le kongkhak hi aw. Ei ha, la pi sek ma ma hi. A dum maw mun tin a phi vel di tawh, a kam kuana tui mun tin a si thang zeng zung, mu tha dak sek e. Pa nang le ka pi ti chun la vak haw vet sek a. Ka pi lungsiat ding leh kol ding dan ei kawm ting ting zaw ka hi ma. Nang le hun khat ni leh hung têk inla tin, la tu la chan zia gual chun hung bawl leh nuamsa diak ko ven la tin. Samkang hi lopina lallukhu ahi an, ti chu mi lamzangte'n a chang sek ui, ti Bible in a gen ta kha la. Tichun ka pi la vak haw vet sek a. Hei ha, ka khawp e, insung hi chu va kisildok ka.